נו? עס האט זיך אנגעהויבן? איז האלט מיר דא. האלט מיר שמואל בית פרק ט'. מיילעך איז נישט דא. דאס שטיקל א חוצפה. ווער נאך איז נישט דא וואס איז דא? מיילעך שוואגער איז אויך נישט דא. מיילעך שוואגער האט אויפגעהערט קומען לעצטנס, so ס'איז נישט בסדר. שלומי? שי' האט געדארפט דא זיין נעכטן, איז נישט דא געווען. למעשה שלומי, שלומי מיין איך האט מורא פון, קיצור ער פארקויפט צופיל mattresses, דארף מען זיך קויפן אבער. גיימער. שלומי האט א show? Okay, פיין, גיימער. האלט מיר דא פרק ט'. ביידע שלומי'ס האבן א show. אה, יענע. איז לאמיר גיין. איז האלט מיר דא פרק ט'. שמואל בית פרק ט'. נעכטן האבן מיר געזען די מלחמות וואס דוד האט געפירט, און די momentum מיט וואס מען האט נעכטן געענדיגט, דוד ענדיגט מורא'דיג הויעך, ער איז ער געווינט, ער איז מנצח, ווי ער גייט, ער האט איבערגענומען, אונז האבן געזען אז אין די south האט ער שוין מיט עמלק האט ער שוין געהאט מנצח געווען אין די south, אין די south west האט ער ארץ פלשתים האט ער אינגאנצן מכניע געווען, אין די south east האט ער מסדר געווען סיי מואב און סיי אדום, אין די north אין די north האט ער האט ער אזוי האט ער א allegiance מיט צור, ער האט מכניע געווען ארם דמשק און ארם צובה האט ער געוואנען אין א מלחמה, און ער האט געמאכט א allegiance מיט מלך חמת. דאס האבן מיר נעכטן געזען. די, בקיצור דוד המלך פארט אויף א מורא'דיגע momentum, א משוגענע א געוואלדיגע, עמון גייט מען זען נעקסטע פרק, ס'האט עמון גראדע האט ער נישט געוואלט טשעפענען, אבער למעשה איז ער געווארן אריינגעשלעפט אין א מלחמה מיט עמון, און אזוי בעצם איז אלע borders האט ער געהאט initiated מלחמות מיט, און געוואנען. וואס דאס איז נישט געווען אזא זאך אין כלל ישראל. ביז יעצט איז כלל ישראל defensive. Defensive מיינט בעצם ווען מענטשן זענען defensive מיינט אז זיי זענען נישט אין א position אז זיי זענען זענען נישט forward looking. איינער וואס איז אין א defensive position מיינט האט נישט קיין שום ער זעהט נישט קיין שום future פאר זיך. ער זעהט נאר אז ער איז אין survival mode. איינער וואס איז אין survival mode האט נישט קיין חלומות, איז נישט אין, איז א גאנצע אנדערע mode פון איינער וואס איז דא צו וואקסן און צו זיין און צו impose ן זיין existence אויף יעדעם איינעם. דוד המלך איז ווען כלל ישראל איז עכט א מלוכה, כלל ישראל איז נישט נאר א position ווי די גאנצע צייט דו ווייסט לאז די שונא initiate ן, אונז גיימיר initiate ן, אונז גיימיר געווינען, אונז גיימיר פארשפרייטן, און דאס איז געווען די תקופה פון דוד און דאס איז געווען די נעכטנדיגע פרק. די פרק איז א בעצם א מאמר המוסגר, מורא'דיג אינטערעסאנטע מעשה, ס'איז נוגע פאר שפעטער, אונז גיימיר צוריק קומען צו די מעשה און די מעשה פון אבשלום גייט מען צוריק קומען צו דעם, מ'גייט צוריק קומען נאכאמאל צו די מעשה גראדע, און די מעשה פון די גבעונים, אבער דוד האט געמאכט א ברית מיט אבשלום, מיט, I'm sorry, מיט יונתן, אז דוד וועט זיין kind צו יונתן מיט זיינע קינדער, און און זיי האבן געמאכט א ברית, און זיי יעדער געדענקט, יא, געמאכט א ברית. איז יעצט איז דוד איז making good אויף די ברית, שכוח, טיי איז גע sponsored ביי דאנא בי honey, איז די most delicious הונדרעט percent raw tea, נישט tea, honey, יא. על כל פנים, איז גיימער אזוי, ויאמר דוד, פרק ט', הכי יש עוד אשר נותר לבית שאול, ואעשה עמו חסד בעבור יונתן, איז נאך איבערגעבליבן איינער אין דער גאנצער בית שאול וואס מען קען מיט אים טון עפעס א חסד, מען קען אים עפעס צוריק צוגעבן, מען קען אים עפעס טון, דוד ווייסט פון גארנישט. פון דוד'ס פערספעקטיוו איז איש בושת געווען דער לעצטער איינער, ס'איז געווען שאול איז געהארגט געווארן מיט דריי פון זיינע זין, including יונתן, איש בושת איז איבערגעבליבן, אבנר האט אים געמאכט א puppet king, און די צוויי געמיינע מענטשן האבן אים געהארגעט, און ווי האבן זיי געהייסן? רכב, רכב און בענה האבן זיי געהייסן, וואס? וואס איז מיט מפיבושת? וואס איז געשען אה, מיט אים? איז די נביא האט אונז דעמאלטס פארציילט, דוד קען זיין האט נישט געוואוסט פון אים, ווייל ער איז געווען א קליינע יונגל, און דוד איז שוין אפאר יאר נישט אין די בית המלכות דארט, איז דוד האט געפרעגט, דוד האט געזאגט די עולם זאל פרובירן אויסצוגעפינען וואס איז דא דא. געווען א איידעם דארט, האט נישט געקענט די משפחה? וועלכע משפחה? ער איז שוין נישט אין די משפחה ווער ווייסט ווי לאנג, ער איז on the run. דער קינד איז געווען א פינף יעריג קינד ווען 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 יונתן איז געהארגעט געווארן. נו, קען זיין ער איז אויך געווען יונתן. די funny זאך איז אז דוד האט געמאכט א ברית מיט יונתן און דאס איז און יונתן האט א זון וואס לעבט. At that point ווייס איך נישט וואס יונתן האט געהאט. די פראבלעם איז די תקופה פון שאול'ס מלוכה איז אזוי פארנעפלט, ס'איז זייער נישט קלאר מצידי ווי לאנג ער איז, ס'איז דא די רוב מפרשים לערנען ער איז געווען קעניג צוויי יאר, ס'איז אביסל שווער אריינצושטופן די גאנצע תקופה פון שאול אריין אריין אין צוויי יאר, ס'סאונד ווי צופיל action דא. Okay, in any case. איז דוד וויל וויסן צו ער קען מקיים זיין די חסד וואס ער האט געמאכט, די ברית וואס ער האט געמאכט מיט יונתן. זאגט דער נביא לבית שאול עבד ושמו ציבא. פאר בית שאול איז געווען א עבד אויף די estate פון בית שאול, און זיין נאמען איז געווען ציבא, ויקראו לו אל דוד, מען האט אים גערופן צו דוד, ויאמר המלך אליו, האתה ציבא? ויאמר עבדך, דאס בין איך, איך בין ציבא. וואס איז נישט גוט בנימין? ויאמר המלך, האפס עוד איש לבית שאול ואעשה עמו חסד אלהים? ס'איז עפעס איבערגעבליבן אין בית שאול עפעס א מענטש וואס מ'קען טון מיט אים א געטליכע חסד? ויאמר ציבא למלך, עוד בן ליונתן נכה רגליים. יונתן האט א זון א cripple. יעצט, איך מיין אז די וואס זענען דא מדייק אז ציבא איז נישט איז not acting in good faith. ווייל ציבא דא, אזוי seduce ט מען א מענטש, האט א זון א cripple, האט א זון, האט א זון, הייסט מפיבושת, אויף די זון, וואס וואס איז דאס? וואס זאג איך? קוק ווייטער, ויאמר המלך איפה הוא? ווי איז ער? ויאמר ציבא אל המלך הנה הוא בית מכיר בן עמיאל בלא דבר. ס'איז דא א שטאט וואס הייסט לא דבר, און דארט זיצט ער ביי יענעם אינדערהיים. וישלח המלך דוד ויקחהו מבית מכיר בן עמיאל מלא דבר, מ'האט אים גענומען פון דארט, ויבא מפיבושת בן יונתן בן שאול אל דוד ויפל על פניו וישתחו, ער איז געפאלן אויף זיין פנים און האט זיך געבוקט צו דוד, ויאמר דוד מפיבושת? דו ביסט מפיבושת? ויאמר הנה עבדך. ויאמר לו דוד אל תירא, האב נישט קיין מורא, פארוואס מיינט ער, פארוואס, האב נישט קיין מורא, קען זיין דו מיינסט איך רוף דיך דא הרג'נען ווייל דו ביסט דער לעצטער מענטש וואס איז דא געבליבן פון שאול, אל תירא, כי עשה אעשה עמך חסד, איך גיי דיך מאכן א חסד בעבור יונתן אביך. והשבותי לך את כל שדה שאול אביך, איך גיי דיך צוריק געבן די estate פון דיין טאטע. ואתה תאכל לחם על שלחני תמיד, און איך האלט דיך אויס, פון יעצט עסטו עסן אויף מיין account, דו וועסט זיצן ביי מיך, עסטו עסן קעסט ביי מיך. ס'איז זייער מסתבר דא אז ער איז בכלל נישט אין שבט אין חלק בנימין, לא דבר איז ערגעץ פארווארפן, אזוי ווי ס'איז היינט, לא דבר, יא, אין nowhere's land, איז ער איז אין לא דבר און ער עסט עפעס איינער טוט א מצוה מיט אים ער פיטערט אים, און דער עבד זיצט זיך דא אל המנוחה ואל הנחלה אויף די גאנצע נחלה פון שאול. איז נישט אפגעפרעגט אז ציבא האט זיך משתלט געווען. איז דא דא א בן נכי רגליים, וועגן דעם זאגט ער פאר דוד נישט דא וואס צו טון, איך ווייס דו זוכסט אים מסתם דו ווילסט אים עפעס promote ן, עפעס מאכן, נישט דא וואס צו מאכן מיט אים, ער איז א נכי רגליים, לאז אים דארט ווי ער איז. יעצט, דוד וויל דא טון א חסד, יעצט דוד ווייסט נישט וואסערע חסד מען קען טון, right? דוד הייבט אן, ס'איז דא עפעס א מענטש, עפעס א חסד, דוד האט נישט קיין אהנונג וועם ער גייט דא אנטדעקן בכלל. יעצט דוד, פון די conversation וואס ער האט געהאט מיט ציבא האט ער שוין פארשטאנען פונקטליך וועלכע חסד מען דארף דא טון, און די ערשטע זאך וואס ער זאגט איז הער מיך אויס, דיך געב איך צוריק, יעצט אלע ראשונים אלע מפרשים מוטשענען זיך, געב צוריק פון וועמען? ווער האט די פעלד? און זיי זאגן אלע אז דוד האט די פעלד ווייל דוד האט זוכה געווען אין דעם, אדער אלס ירושה אלס מיכל, אדער אלס ירושה אלס א מלך איז ירשנ'ט, אדער ווייל ער האט געהאלטן אז ער איז א מורד במלכות, די פארשידענע מהלכים אין די רד"ק און די ראשונים, און פארשידענע מהלכים פארוואס דוד האט גע own ט די פעלד. כ'מיין ס'איז מער מסתבר ווי די אנדערע חברה וואס זאגן אז אז ציבא האט געהאט די פעלד. וואס זאל א עבד א עבד האבן א פעלד? די אדון איז נישט דא, נאכאמאל, ער איז נישט קיין עבד אין די slave market, ער איז איז מושל עבדו איז כאן בית המושל בכל אשר לו, ער פירט די מוסדות, און ממילא איז ער האט דאך א בן נכה רגליים וואס קען גארנישט טון, א defenseless מענטש, ער האט אים גע ship ט קיין לא דבר עסן קעסט ביי איינעם, און ער האט דא א מלכות. פארוואס איז אזוי מסתבר? ווייל קוק ווי די וועג ווי דוד רעדט צו ציבא, זאגט איך, איז ערשטע זאך זאגט ער איך געב דיך עס צוריק. ווען דוד האט עס, ערשטנס קיין איינער פון די מהלכים איז נישט משוגע גלאט. ווייל יעדע איינער פון די מהלכים ווי דוד האט עס ירושה, מיכל האט דאך נישט קיין ירושה. און א מלך איז עס גענומען, עס גע'גנב'עט, meaning יש לעיין אויב א מלך האט א רעכט דאס צו טון. אפילו א מלך האט א רעכט פאר געוויסע זאכן אזוי ווי עס שטייט אין די משפט המלוכה פון שמואל, אבער עס איז נישט פשוט אז א מלך קען סתם צוגיין צו א מענטש און גנב'ענען זיין פעלד. די ראשונים איינער פון צווייטן, יעדער איינער וואס זאגט א מהלך פרעגט דאך אויפן אנדערענס מהלך. דאס הייסט אז עס איז נישטא קיין יורשים, דאס הייסט נישט גע'גנב'עט. איז אין הכי נמי, אין הכי נמי. בקיצור, ס'איז דא א גאנצע מדובר אין דעם, איז איך מיין דאס איז א מורא'דיגע שיינע מהלך, און און נאכדעם איז דא דא א אינטערעסאנטע מהלך, קיצ, איז איז ער, וישתחו ויאמר מה עבדך כי פינית אל הכלב המת אשר כמוני, און א טויטע הונט, וועם בין איך בכלל? נעבעך דו זעסט ווי א צוקלאפטע מענטש ער איז, ער איז איבערגעבליבן פון א משפחה וואס איז. אויסגע'שחט'ן געווארן, various different מענטשן מיט various different agendas, און welcome געבן א נביא, אונז האמיר א נייע member דא, איז איז דא various different מענטשן מיט various different agendas וואס האבן אויסגעהארגעט זיין גאנצע משפחה, איז ער איז א כלב המת, ער האט גארנישט, און איז א cripple נאך אויכעט. איז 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 וועגן דעם זאגט ער, כאילו ווער בין איך בכלל דו קוקסט מיך אן. ויקרא המלך אל ציבא נער שאול, האט דער מלך גערופן פאר ציבא, און ער זאגט אים, ויאמר אליו, כל אשר היה לשאול ולכל ביתו, זאלסטו וויסן, נתתי לבן אדונך, הערסט? לבן אדונך, די זון פון דיין אדון, דהיינו יונתן איז דיין boss, יונתן איז דיין דאס, לבן אדונך האב איך געגעבן די גאנצע estate. פיין. ועבדת לו את האדמה, אתה ובניך, ועבדיך, דו מיט דיינע קינדער מיט דיינע עבדים, זעסט איך האט עבדים, זאלן אלע באארבעטן די estate, די פעלדער, זאלן זאלן טון די ארבעט דאס וואס דו מאכסט טון, ביז יעצט ביסטו געזעצן דא אויף קעסט און דו האסט געגעסן דאס, יעצט וועסטו ארבעטן פאר אים, והבית והיה לבן אדונך, דאס איז פאר וועם איז געווען, לבן אדונך, נאכאמאל, ער דארף נישט עסן, לחם, ואכלו און ער האט צו עסן, וממפיבושת בן אדונך יאכל תמיד לחם על שולחני, און ער וועט עסן, meaning אזוי, דו וועסט אים ברענגען די profits, אבער עסן, don't worry, איך וועל care נעמען פון אים, ער וועט וואוינען ביי מיך אינדערהיים, איך האלט אים אויס, יאכל לחם על שולחני, איך ווייס נישט צו ער מיינט ער וואוינט בפועל ביי אים אינדערהיים, אבער ס'מיינט אז ער האלט אים אויס, ער איז אויף זיין tab, ער האלט אים אויס. ער זאגט אים דריי מאל תוך כדי דיבור בן אדונך, וועגן דעם בין איך convinced אין דעם מהלך אז דוד האט דא א, אז דוד נעמט עס דא אוועק פון ציבא. ולציבא חמשה עשר בנים ועשרים עבדים, האט פופצן קינדער און צוואנציג servants. ויאמר ציבא אל המלך ככל אשר יצוה אדוני המלך את עבדו כן יעשה עבדך. וממפיבושת אוכל על שולחני כך אמרו בני המלך. דאס איז נישט קלאר אינגאנצן ווער ס'רעדט דא, צו ציבא רעדט דא צו דוד רעדט דא. קען זיין ער זאגט אים אז don't worry איך וועל אים אויך אויסהאלטן, אדער ס'קען זיין אבער אז ער זאגט אז קען זיין דוד זאגט אים okay און ער וועט עסן אויף מיין טיש, so דאס קען מען ליינען ביידע וועגן. למפיבושת בן קטן האט א קליינע זון ושמו מיכה. okay, האט א קליינע זון וואס הייסט מיכה, מפיבושת האט שוין א נעקסטע דור, ס'איז דא אייניקלעך פון שאול, איר אייניקלעך, וכל מושב בית ציבא עבדים למפיבושת, און למעשה דוד האט אוועקגעשטעלט אז גאנץ בית ציבא זענען געווארן עבדים למפיבושת, מפיבושת יושב בירושלים, כי על שלחן המלך תמיד יאכל והוא פוסח שתי רגליים, און ער וואוינט ביי דוד אינדערהיים, אזוי ווי דוד האט אים צוגעזאגט און דוד האלט אים אויס. דאס איז די געוואלדיגע חסד וואס דוד האט געטון מיט בית שאול, ס'איז די לעצטע זאך וואס דוד האט נאך געקענט טון פאר שאול, פאר יונתן וואס ער האט זיי צוגעזאגט, און למעשה דוד איז דאס ווייטער, מען ענדיגט דא ווייטער אויף א מורא'דיגע הויכע note אין דוד'ס מלוכה, די stability אז ער טוט עד כדי כך, ער האט גענוג מנוחה, ווען מאכט א מענטש אזא חשבון הנפש? ווען ער האט גענוג מנוחה ער קען טראכטן okay, יעצט האב איך אלעס וואס איך דארף, איז וועם קען איך יעצט צוריק צאלן? איז ער צוריק געגאנגען, האט א חשבון מיט יונתן, ער דארף אים זוכן, ממילא דאס איז די און מיט דעם ענדיגט מען די די דאס. פיין.